Chan eil e cothromach idir a bhith ag iarraidh air a h-uile deagaire aig a bheil tòrr bruthadh mar-thà obair choimhearsnachd a dhèanamh. Mar a thuirt Heather, tha suim sgriosail de obair-dachaigh againn, spòrsan, teaghlach, caraidean, ag obair air ionnsramaidean ciùil, agus ceud rud eile aig a' mhòr-chuid de dheugairean ri dhèanamh. Agus chan eil ùine aig a' mhòr-chuid de dheugairean fiù 's an cadal ceart fhaighinn, gun bruidhinn air dèanamh barrachd obair dhan choimhearsnachd no do dhuine sam bith. Chan urrainn dhan riaghaltas ar putadh a-steach gu obair nach eil sinne airson a dhèanamh. Tha seo an aghaidh an lagh. Chaidh a' chiad sreath de laghan an aghaidh obair chloinne a chur seachad anns a' chiad phàirt dhen 19mh linn, nuair a bha clann cho òg ri aois a 4 ag obair sìos anns na slocan-mèinne. Tha e ceart gu bheil diofar ann eadar an obair chruaidh chunnartach seo agus a bhith a' dèanamh greis obair dhan choimhearsnachd, ach 's e fhathast obair a th' ann an seo. 'S ged a bhios sinne nar deugairean a' cantainn nach e clann a th' annainn tuilleadh, 's e an fhìrinn, tha mi duilich ri ràdh, gu bheil. Bu chòir dhuinne, anns na bliadhnaichean cudromach anns a bheil sinne an-dràsta, a bhith ag obair airson deuchainnean agus a bhith a' co-chruinneachadh air ar obair sgoile, an àite dragh a bhith oirnn mu dheidhinn dol a-mach a dh'obair.